بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه صحابة كورغة مسلم ينظم لياكا على الله سبحانه وتعالى kita kembali ke program uh, tanya seh dan alhamdulillah uh, hari ini kita akan uh, live bersama syekh uh, Khalid An-Namir Al Hafizullah Allah Ta'ala يعني الحمد لله أنني قد السلام عليكم يا شيخ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حيّاكم الله حيا الأخوة المستمعين والمستمعات والمشاهدين والمشاهدات لقناة السلام نعم حيّاكم الله سيد أه بيقل فميرسة سلام الله سبحانه وتعالى أه قبل أن نبدأ بطلب

في هذه الحياه هو الاختبار والامتحان فيعرض له الشر ليجتنبه كما يعرض له الخير لياخذ فيه فهذه الدنيا ابتلاء وامتحان كما قال الله سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا نعم يا باقي الله سبحانه وتعالى dan salawat beserta salam kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Tadi uh, beliau menyampaikan bahwasanya kehidupan di dunia ini dan sunnah Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada hambanya manusia ada kebaikan, ada juga keburukan. Ada yang hak ya, ada yang batil juga. Dan uh, peran kita dalam kehidupan ini adalah Allah ingin menguji kita. Jika kita melihat itu keburukan, selayaknya kita harus menjauhinya. Dan jika kita lihat itu suatu kebaikan, selayaknya kita melaksanakannya. Dan ini adalah ujian bagi kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman yang beliau bacakan tadi alladhi khalaqal mauta wal hayah

فحذرنا منها وأخبرنا سبحانه وتعالى أن الطريق الصحيح لاجتناب المحرمات هو البعد عنها وليس الاقتراب منها وأن يعيش الإنسان في وسط كله محرمات ثم يقول أنا أريد أن أجتنب المحرمات لا فإن رحمة الله, أما فإن رحمة الله تقتضي ان يبتعد المسلم عن المحرمات ولهذا قال الله سبحانه وتعالى لا تقربوا الزنا ولم يقل لا تزنوا لا نهانا حتى عن الاقتراب من الزنا والمقصود بالاقتراب من الزنا هو فعل مقدماته وما يفضي اليه فحذرنا الله من ذلك وامرنا ان نكون بعيدين بقدر ما نستطيع عن كل أمر محرم نعم dan di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita Allah Subhanahu wa taala membantu kita agar senantiasa jauh dari hal-hal yang diharamkan dan juga Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita jalan ya dan cara terbaik agar terhindar dari hal-hal yang haram itu yaitu alistina menjauhi menjauhi yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala bukan malah mendekatinya sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman wa taqrabuz zina dan janganlah kalian mendekati zina Allah mengatakan janganlah kalian mendekati zina Allah tidak mengatakan janganlah berzina maknanya apa kita dituntun dan juga diajari agar menjauhi apa-apa yang membuat seseorang itu melakukan perzinaan dan begitu juga uh, keburukan dan maksiat yang lain. Kita harus menjauhi ya, menjauhi apa yang membuat kita melakukan hal-hal yang haram tadi. Jadi Allah Subhanahu wa taala mewaspadai kita ya. نعم Naam, Naam. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم من سمع بالدجال فلينأ عنه ما معنى ينأ عنه؟ يعني يبتعد عنه لا يقول اذا ظهر الدجال في اخر الزمان وهو موجود هذا الانسان يقول اذهبوا لاختبر ايماني امام الدجال وكيف اثبت؟ لا هذا لا يجوز يقول من سمع بالدجال فليبتعد عنه لانها فتنه عظيمه ما ما يضمن الانسان ولا يامن ان يثبت اذا جاء الامر على شده الفتنه وكذلك عند المحرمات ما يذهب الانسان الى اماكن المحرمات اماكن والعياذ بالله الرقص والخمور والفساد ويقول اختبر ايماني كيف اثبت لا ينبغي عليه ان يبتعد عن هذه الاماكن قدر المستطاع واذا ابتلاه الله ان يعيش فيها فليحاول قدر المستطاع ان يخرج من هذه البيئه فان هذا فتنه والعبد لا يضمن ايمانه ولا يدري خاتمه ما يختم به wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Naam. Uh, beliau mengatakan tadi oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda mengatakan man sami'a abid dajjal ya siapa yang mendengar kabar bahwasanya dajjal telah keluar falyan'a anhu. Maksudnya maka menjauhlah darinya. Ini perintah Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam mengingatkan kita mewanti-wanti kita. Jadi jangan ada seorang mengatakan saya ingin menguji keimanan saya, kemudian saya akan datang kepada dajjal tersebut. Jadi tidak bisa kita menguji keimanan karena ini adalah fitnah yang sangat besar. Begitu juga dengan hal-hal uh, yang, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh seorang mengatakan kepada dirinya saya akan menguji diri saya ya pergi ke tempat-tempat yang banyak maksiat umpamanya ada orang-orang minum khamar, berzina, melakukan maksiat yang banyak. Kemudian dia mengatakan saya akan menguji keimanan, tidak dibolehkan seperti ini. Maka jika seorang itu ya diuji dengan kondisi seperti ini, umpamanya dia tinggal di daerah yang banyak maksiat, banyak dosa, maka dia harus berusaha sekuat tenaga untuk Pindah atau hijrah dari tempat tersebut, karena jika dia terus-menerus disitu, dia akan ikut-ikutan. Karena lingkungan itu akan mempengaruhi uh, seseorang. Uh, baiklah, sahabat keluarga Muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya tadi telah menutup uh, ceramah singkat ini, maka kita akan melangkah kepada pertanyaan. Nah, Syekh onanabda, uh, nah. Pertanyaan pertama. apakah bersumpah dengan tolak termasuk bersumpah dengan selain Allah? Eh, mungkin eh, maksud penanya ini ya, eh, bersumpah di sini, bersumpah menceraikan istrinya karena marah mungkin ya. Eh, Nama ya Syekhana, Qala eh, sa'il, al-awwal, nah. eh, hal, yeah. yakni, al-qasam, la'alla hadha su'al fihi khatak syai'an. هل يجوز يعني الطلاق بشرط يقسم انه يريد ان يطلق زوجته وهل هذا كذلك القسم بغير الله يعني يقسم بالطلاق نعم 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 الحلف بالطلاق او القسم بالطلاق كان يقول رجل ان زوجته طالق إذا فعل كذا أو يقول لرجل آخر إذا لم تحضر إلى بيتي فإن فإنه يطلق زوجته فهذا أولا من الاعتداء في الحلف ولا ينبغي للإنسان أن يتخذ شريعة عظيمة من شرائع الدين وهي الطلاق لا ينبغي له أن يتخذها مبتذلة أو مهانة على لسانه فلا بد ان يعظم شعائر الله والله سبحانه وتعالى يقول ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب واذا فعل الانسان ذلك واقسم فيرجع الى نيته ان كان ينوي الطلاق فان الطلاق يقع طلقه واحده وان كان لا ينوي الطلاق وانما ينوي الحلف فقط فإن عليه كفارة اليمين في ذلك وليس هذا من الحلف بغير الله ليس هذا من الحلف بغير الله وإنما هو من إلزام النفس بشيء فهو يلزم نفسه بالطلاق فقط نعم بمرسة, yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Uh, umpamanya seorang mengatakan kepada istrinya jika engkau melakukan seperti ini maka saya akan menceraikanmu atau uh, jika engkau tidak hadir segera ke rumahku maka saya akan menceraikanmu atau mungkin suami itu marah ya maka perbuatan seperti ini adalah perbuatan zalim ya perbuatan zalim terhadap hak uh, seorang istri maka tidak layak bagi seorang suami untuk mempermudah uh, menceraikan istri dan sebagainya karena uh, pernikahan adalah di antara syiar-syiar Islam maka kita harus uh, mengagungkan syiar-syiar Islam ini dan uh, Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa man ya'zib min sya'irillah fa innahu min taqwal qulub dan siapa saja yang mengagungkan ya siar-siar Allah Subhanahu wa taala maka itu uh, berasal ya termasuk dari ketakwaan hati seseorang. Kemudian berbicara tentang tolak ini, jika seorang mengatakan itu ya dari hatinya dan kemudian itu terjadi maka tolak itu jatuh. Namun jika hanya berjanji saja maksudnya bersumpah dia bersumpah maka dalam kondisi ini maka dia harus uh, menebus sumpah tadi yaitu kafaratul yamin yang mana kita ketahui ya kafaratul yamin eh, bisa dengan uh, memberikan makan ya pakir uh, miskin atau pakaian mereka dan uh, jika tidak mampu membebaskan budak atau puasa tiga hari ya. Nah, ya Syekh Hana. Soal kedua. Yeah. Pertanyaan kedua, bagaimana hukum menantu menikahi mertuanya? Masyaallah. Soal kedua ya, ya Syekh Hana. Uh, ma hukum uh, az min uh, ummi az-zawjah? Ya. Yeah. لا شك ان هذا محرم باجماع المسلمين سواء دخل بالزوجه او لم يدخل بها يعني حتى لو عقد عقدا ورق ثم طلق الزوجه قبل ان يدخل بها فلا يجوز له ان يتزوج من امها فكيف اذا دخل بها؟ فبالاجماع انه محرم ومن استحله فانه يكفر بذلك لان ام الزوجه تصبح مثل أخته ومثل أمه فلا يجوز an يدخل بها ولا أن ينكحها نعم Sahabat keluarga Muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menikahi ya, mertua itu adalah haram secara ijma kaum Muslimin ya baik dia telah menggaulinya ataupun belum menggaulinya Dengan uh, hanya apa namanya dengan hanya terjadi akad menikah dia dengan istrinya, maka saat itu ya, dia haram menikahi uh, mertuanya seperti itu. Ketika dia sudah menjalin akad dengan istrinya tersebut, maka mertuanya itu hukumnya seperti hukum uh, ibu, saudarinya dan juga. perempuan-perempuan yang tidak boleh dia nikahi. Naam ya Syekhona. Soal ba'dahu -ba Syekhona. Eh uh, ja'ana risalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Akrab bil Indonesia awalan Syekhona. Soal salis. Afwan Ustaz, ana izin ingin bertanya. Ustaz, saya pernah membaca sebuah artikel dari sumber yang insyaallah valid bahwa jika seorang wanita dan laki-laki menikah sedangkan si wanita dalam keadaan hamil karena perbuatan laki-laki yang sama maka pernikahannya tetap sah jika mereka sebelumnya tidak tahu bahwa pernikahan seperti itu tidak sah. E, pertanyaan saya adalah jika anaknya tidak dinisbatkan kepada ayahnya dan anak mereka adalah perempuan ketika akan menikah, apakah calon suami anak mereka itu boleh tetap menyebutkan pulana binti e, nama ayah biologisnya ketika ijab kabul Ustaz atau menyebutkan pulana binti atau nama ibunya Ustaz Nama saya kena kena soal e, qadar Allah walayadu billah anna ar-rajul wal mar'a e, ya yakni <applause> ثم تزوج بسبب هذا الزنا وعلما انهما لم يعرفا ان هذا الحكم صحيح او غير صحيح الزواج يعني بسبب الزنا هذا واقع كثير في اندونيسيا هكذا ثم السؤال كما لا يخفى علينا ان الولد يعني هنا بنت ان البنت تنسب الى أمها ليس إلى أبيها وبعد أن بلغت يعني عمرها وتريد الزواج هذا البنت هل أثناء العقد تقال أنها ابن أبيها أو بنت أمها هكذا بنت أبيها أو بنت أمها هكذا يا شيخنا أثناء الزواج يعني في العقد نعم اما من وقع في الزنا من رجل او امراه فالواجب عليه ان يسارع في التوبه فانه قد وقع في كبيره عظيمه من الكبائر اجتمعت كل شرائع الانبياء على تحريمها وحذر النبي صلى الله عليه وسلم منها اشد التحذير واري صلى الله عليه وسلم لما عرج به الى السماء في ليله الاسراء والمعراج اري ان الزنا اري حال الزناه وانهم يعذبون في النار والعياذ بالله فالواجب على كل من وقع في الزنا من رجل وامراه ان يتوب الى الله توبه نصوحا ثم اذا تاب فيجوز له ان يتزوج ممن قد زنا بها اذا كانت قد تابت من الزنا ف... يتوبون الى الله ولا حرج ان يتزوجوا. واما المولود الذي يحصل من الزنا وينسب الى امه ففي حال النكاح او عقد القران الى من ينسب؟ هذا يرجع الى المعمول به في البلد. فما هو النظام المعمول به في البلد عند من يعقد النكاح فهو اعلم بذلك. نعم. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau tadi menjawab ya dari pertanyaan yang panjang tadi. Seharusnya ya bagi orang yang melakukan perzinaan segera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena zina ini adalah hal yang diharamkan pada seluruh syariat para anbiya dan juga para rasul. Semua mengharamkan zina ini dan juga nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinampakkan ya kepada beliau kondisi atau keadaan orang-orang yang berzina ketika beliau diisra dan mi'radkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang berzina itu diazab dengan azab yang sangat keras, yang sangat pedih di api neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika uh, mereka sudah bertaubat dengan taubat nasuha kepada Allah Subhanahu wa taala maka dibolehkan bagi mereka untuk menikah ya untuk menikah adapun uh, penasaban ya nasabnya di uh, ketika menikah itu itu dikembalikan kepada hukum uh, negara tersebut terkhusus ketika menikah namun nasabnya ya tetap dinasabkan kepada ibunya ya adapun ketika pernikahan maka itu dikembalikan kepada uh, pemerintah ataupun di dalam negara kita ini adalah kuwa seperti itu. Naam, Allahu a'lam. Uh, soal ba'dahu ba ya Syaikhana. Naam. Taqrib Indonesia awalan apakah mencabut bulu alis mata termasuk mengubah ciptaan Allah? Padahal bulu akan tumbuh uh, kembali. Uh, soal uh, Rabi هل يعني أخذ الحاجب يعني الحاجب يعني الشعر الموجود على العين يجوز نعم. وهل يعتبر من تغيير خلق الله مع علما بانها ستنبت مره اخرى هكذا شيخ نعم نعم اخذ ما على الح... او اخذ شعر الحاجب الذي فوق العين هذا محرم وجهه تحريمه ليس لانه تغيير خلق الله بل لان النبي صلى الله عليه وسلم حرمه ونحن كمسلمون اذا جاءنا خبر عن النبي صلى الله عليه وسلم نقول سمعنا واطعنا وقد قال صلى الله عليه وسلم لعن الله النامصه والنامصه هي التي تحلق او تقصر شعر الحاجب الذي فوق العين فلا يجوز تقصير هذا الشعر ولا ازالته وانما يجوز ان يستخدم ما يعرف بالتشقير يعني يصبغ بلون قريب من لون البشره حتى لا يكون غليظا فهذا يجوز واما اذا كان الحاجب يمتد بين العينين هنا في المنطقه التي فوق الانف يمتد فوقها فهذا يجوز الاخذ منه karena غير معتاد. Nah. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mencabut atau memendekkan alis mata ini uh, hukumnya haram. Bukan karena uh, menukar atau mengganti ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Pendalilan haramnya adalah langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap muslim ketika mendengar sebuah hukum dan hukum itu diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka itu cukup bagi kita. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'anallahu an-namiṣah. Allah Subhanahu wa taala melaknat wanita-wanita yang mencukur atau memendekkan uh, alis mata seperti itu. Dan itu tidak dibolehkan. Adapun yang dibolehkan itu adalah hanya uh, mengasih celak ya yang sama warnanya dengan warna uh, kulit kita seperti itu. Adapun uh, sebagian orang ya bulu uh, mungkin uh, tidak di tempat yang terbiasa tumbuh uh, bulu matanya tumbuh di sini kemudian tumbuh juga di sini di antara uh, di antara keduanya sampai ke hidung seperti itu. Adapun ini maka dibolehkan karena memang uh, dia bulu yang uh, tidak biasa semua orang memilikinya seperti itu. Naam, Allahu a'lam. Soal ba'dahu ya Syekhana. Tak kau bil Indonesia awalan. Soal pertanyaan kelima, apakah benar bahawa para malaikat mendoakan seorang hamba jika ia bertawat dengan berkata, Ya Allah jadikanlah dia bahagia, sebagaimana kami bahagia. Uh, soal ya Syekhana, هل يصح لا. يعني ان الملائكه يدعو للتائبين ويقول اللهم فرحه كما فرحنا هكذا كما فرحنا كما فرحنا نعم نعم لا اعلم لا اعلم هذا لا اعلم هل ورد فيه شيء او لا ولكن في سوره غافر في القران الكريم أخبر الله عز وجل عن دعاء الملائكة للتائبين فيقولون ربنا اغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم فهذا من دعاء الملائكة لمن تاب ربنا اغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم نعم نعم أنا قرأته قبل قليل في السؤال. في سؤال والجواب يعني هل أردتم هذا الموقع في <سؤال> الموقع سؤال والجواب للشيخ صالح المنجد قالوا أن هذا الحديث لا أصل له جيد أنا ما أعرفه ما أعرف هذا الحديث نعم. ولكن الثابت في القرآن دعاء الملائكة لمن تاب نعم طيب هذا ثابت في القرآن نعم Baiklah سلام تبي يعنى yang dimuliakan oleh Allah Uh, Syekh tadi telah menjawab adapun berkaitan dengan ini uh, beliau tidak tahu kata beliau namun uh, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah al-Ghafir para malaikat itu uh, mendoakan orang-orang yang bertaubat rabbana ya uh, ya Allah ampunilah bagi oleh taibin ya orang-orang yang bertaubat dan jagalah mereka dari azab api neraka jahannam dan ini uh, ayat ini secara umum memang para malaikat itu mendoakan orang-orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala namun tidak mengatakan secara khusus tadi ya Allah jadikanlah dia bahagia sebagaimana kami bahagia. Naam Syekh ya Syekhana. Soal ba'dahu. Ya. Uh, Indonesia ya Syekhana, Hana. Uh, apakah diperbolehkan? La'allahu kamu... yakun la'allahu soal, akhir su'al insyaallah. Naam. ديبره كان من هنا السؤال الأخير هل يجوز استخدام كمامة من ذهب لغرض تجميل الجلد قمامة يعني. من ذهب لغرض تجميل الجلد أو البشارة للرجل أو للمرأة للرجل أو للمرأة هذا سؤال أمور هذا لا أدري طيب المقصود كمامة هذا التي نعم. توضع آه. على السؤال سؤال من المرأة آه. قالوا يعني قال قال نعم. العامل في القناة سؤال من المرأة الكمامة م... الذي يوضع في الوجه الكمامة الكمامة التي توضع في الوجه أن تكون فيها شيء من الذهب نعم آه؟ أما للرجل فلا يجوز لأن الرجال منهيون عن لبس الذهب وأما للمرأة فالأصل أنها لا تفعل ذلك ولا أقول حرام لا أستطيع أن أقول حرام ولكنها هذا ليس من الحلي المأذون فيه فالله أعلم بحاله بالنسبة للمرأة والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد نعم تبين الله سبحانه وتعالى نعم جزاكم الله خيرا يا شيخنا بارك الله فيكم wa as'al Allah an takuna hadihi fi mizan hasanatikum wa adkhilna ila jannah al-firdaws al-a'la. Naam. Amin wa iyyakum shakar Allah alaikum wa warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, baiklah pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tadi beliau menjawab ya uh, tentang uh, hukum menggunakan masker emas untuk uh, kecantikan uh, kulit. beliau mengatakan apakah ini untuk laki-laki atau perempuan maka eh, kita katakan tadi secara umum ya eh, namun eh, yang bertanya inilah seorang perempuan maka beliau katakan jika untuk laki-laki maka secara umum haram karena laki-laki dilarang untuk memakai emas baik untuk perhiasan atau tidak perhiasan ya adapun untuk perempuan Secara hukum asalnya uh, sangat dianjurkan bagi mereka untuk tidak memakai seperti ini ya karena itu bukan suatu kebiasaan namun saya katakan saya tidak bisa mengharamkan untuk para kaum wanita karena wanita dibolehkan untuk uh, memakai perhiasan dari emas dan juga perak beda dengan laki-laki nah Allahu a'lam baiklah pemirsa salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala uh, kita rehat sejenak jangan kemana-mana tetap bersama kami salam TV okay. Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita tadi telah mendengarkan ceramah singkat dari Syekh Khalid An-Namir hafizahullah taala dan juga beliau tadi juga menjawab beberapa pertanyaan yang kita tanyakan kepada beliau. Dan sekarang kita akan merangkum ya apa yang beliau sampaikan tadi tentang sunnatullah ya. Di antara sunnatullah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya itu kebaikan dan juga keburukan. Kita lihat sekeliling kita banyak kebaikan, banyak juga keburukan. Dan ini semua Allah berikan kepada kita agar kita bisa melihat dan kita juga diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang mengetahui kebaikan, mengetahui keburukan, maka di sini dia akan diuji. Apakah dia melakukan kebaikan atau melakukan keburukan? Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan mati, menciptakan kehidupan. Itu semua untuk menguji hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Kemudian siapa yang lebih baik amal ibadahnya di antara mereka itu. Dan juga ketika Allah menciptakan kebaikan dan keburukan, Allah memiliki rahmat yang sangat luas. Dan di antara rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala mengajari kita cara terbaik agar terhindar dari kemaksiatan atau apa saja yang Allah haramkan tadi. Cara terbaik adalah menjauhkan diri kita dari keburukan tersebut. Dan ini berdasarkan rabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan firman Allah subhanahu wa ta'ala wala taqrabuz zina Allah mengatakan dan janganlah kalian mendekati zina ya mendekati Allah tidak mengatakan dan Allah tidak melarang janganlah kamu berzina namun Allah mengatakan la taqrabuz zina berarti apa saja yang mendekatkan seorang untuk melakukan perzinaan tersebut maka dia harus uh, menghindarinya karena maksudnya di sini la taqrabuz zina itu muqaddimatu ya apa saja yang membuat seorang itu melakukan perzinahan. Dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, falyabta'id anhu." Siapa yang mendengar kabar bahwasanya dajjal telah keluar, maka menjauhlah. Jangan kita menguji-nguji diri kita ini dan mengatakan kita mampu, tidak. Karena Rasulullah mengatakan itu kenapa? Karena sulit bagi seorang untuk selamat dari fitnah dajjal tersebut, karena itu adalah fitnah yang sangat besar. Begitu juga dengan dosa, maksiat, keburukan. Jangan kita menguji-uji diri kita ini. Oh saya mampu, saya akan uji, saya akan uh, pergi ke tempat maksiat, tempat yang penuh dengan musik, penuh dengan minum-minuman keras penuh dengan perzinaan dan sebagainya saya akan menguji dan saya akan mampu insya Allah tidak boleh seperti ini kita tidak boleh menguji menguji diri kita namun apa hal terbaik yaitu kita menjauhkan diri kita dari kemaksiatan dan juga uh, dosa tadi kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana jika seorang itu diuji dan dia tinggal di tempat yang penuh dengan maksiat maka saran dari kita segeralah dia menjauh semampunya untuk meninggalkan lingkungan tersebut karena lingkungan itu memberikan seseorang dampak ya yang baik ataupun buruk jika lingkungan itu baik maka dia akan mendapatkan dampak yang baik jika sebaliknya maka dia akan mendapatkan uh, keburukan kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dapat kita sampaikan pada pertemuan kali ini. Kami pamit undur diri dan seluruh rekan uh, kerja selamat dan kita doa ya berdoa dengan doa kafaratul majlis subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh